to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Witajcie w Budapeszcie, a w tym odcinku zobaczymy sieć tramwajową w tym ogromnym mieście. Zapraszam Was do oglądania. Until the disco ball pops, but I have to be me. And every... Jak dotychczas nie powiedzieliśmy sobie więcej o samym mieście. Wiadomo, Budapeszt to stolica Węgier, mieszka w niej co 6. mieszkaniec kraju, a w sumie daje to około 1 760 000 ludzi. To bardzo porównywalny poziom z liczbą mieszkańców Warszawy. Oba miasta w ostatnich latach prześcigają się pod tym względem. Formalnie Budapeszt powstał w XIX wieku w wyniku połączenia 3 miast, Budy i Ubudy na prawym brzegu Dunaju oraz Pesztu na lewym. Jedna strona miasta położona jest na równinie, a druga na wzgórzach, co jeszcze bardziej urozmaica jego strukturę. Spoiwem, które połączyło Budapeszt, była także komunikacja tramwajowa w Budzie i Peszcie, uruchomiona kilka lat przed połączeniem. Tramwaje uruchomiono tu ponad 150 lat temu. Dokładnie stało się to w 1866 roku, w tym samym roku, ale o kilka miesięcy szybciej niż w Warszawie. Sieć ma około 150 km długości, jest to kilka kilometrów dłuższa niż w Pradze, ale znacznie krótsza od berlińskiej. Tramwaje obsługują większość miasta, bo 19 z 23 dzielnic. Za część sieci uznawana jest też kolej zębata linii nr 60, którą pokażę Wam jednak w osobnym odcinku. W układzie sieci można zauważyć charakterystyczne półpierścienie tras tramwajowych otaczających miasto. W Budapeszcie rządzą tramwaje dwukierunkowe. Całe miasto opiera się na eksploatacji pojazdów z 2 kabinami motorniczego i drzwiami po obu stronach składu. Innych pojazdów się tu nie stosuje. Użycie pojazdów jednokierunkowych byłoby tu raczej niemożliwe, bo większość krańców tramwajowych zakończona jest ślepymi torami i przejściami międzytorowymi pozwalającymi na zmianę toru jazdy. Przejścia, nazywane też wekslami, rozmieszczone są zresztą gęsto po sieci tramwajowej, tak by zminimalizować wszelkie utrudnienia w ruchu wagonów. Co ciekawe, w przypadku przepełnienia stanowisk postojowych na krańcu korzysta się z dodatkowych peronów zlokalizowanych przed wjazdem na rzeczywisty kraniec trasy. Przegląd taboru i linii rozpoczniemy od tramwajowej dwójki. Trasa tej linii pod względem turystycznym uważana jest za jedną z najbardziej malowniczych w Europie, a to za sprawą jazdy nabrzeżem Dunaju oraz tuż przy budynku węgierskiego parlamentu. Z pokładu klasycznego tramwaju marki Ganz podziwiamy widoki na budapesztańskie mosty, zabudowę i wzgórza po stronie Budy. Przez większość dnia dwójki kursują co 5 minut, a w szczycie jeszcze łatwiej na nie trafić, bo odjazdy są nawet co 2 do 3 minut.
Tramwaje marki Ganz produkowane były w latach 60. i 70. XX wieku, choć w latach 90. część z nich odbudowano. Tramwaj ten ma 3 człony i jest wysokopodłogowy. Wagony te są wizytówką węgierskiej stolicy i najczęściej spotkamy je przemykające nabrzeżami Dunaju oraz Mostem Wolności. Tramwaje te mają 26 metrów długości. Metróállomás. Tisztelt utasaink! Építési munkálatok miatt az M2-es metró szerelvényei. Metro lines and Dare Fernster are accessible from here by replacement bus M. Oddaloną od centrum miasta dzielnicę bloków wielopiętrowych zobaczymy na przykład z okna tramwaju linii numer 69. Linia taka jak ta to typowa dowozówka zapewniająca dojazd jak najprostszą trasą do pierwszej linii metra. To też jedyna linia komunikacji szynowej docierająca do Ujpaloty, choć w pozostałe rejony miasta dojeżdża się stąd raczej autobusami. Na ratunek starzejącej się flocie przewoźnik kupuje używane tramwaje wycofywane z ruchu w Hanowerze. Niemieckie tramwaje marek Duwag i LHB przystosowane są do obsługi wysokich, jak i niskich peronów przystankowych. W Budapeszcie występują tylko niskie, więc żeby móc obsłużyć przystanki, używane są automatycznie rozkładające się schodki, zainstalowane we wszystkich drzwiach tramwaju. Tramwaje te mają 28 metrów długości. Jedną z najbardziej obciążonych pasażerami tras jest półring tworzony przez linie 4 i 6. Przebiegają one ciągiem nazywanym Wielkim Bulwarem, który tworzy śródmiejski ring Budapesztu. Wzdłuż trasy tramwaju rozmieszczono niewielkie separatory, utrudniające ewentualny wjazd samochodu na torowisko. Ciekawym miejscem na trasie jest most Małgorzaty z przystankiem na jego środku. Linie 4 i 6 na wspólnym odcinku kursują co 2 minuty w szczycie. 6 jest też jedyną tramwajową linią kursującą całodobowo. Wspomnianą 4 i 6 w całości obsługują składy Siemens Combino. Są to bardzo długie tramwaje, mające aż 54 metry długości.
Konstrukcja składów złożona jest z 6 członów, a z każdej strony mają one po 8 par drzwi. Były to pierwsze w 100% niskopodłogowe tramwaje w Budapeszcie. Łącznie miasto posiada 40 sztuk tego typu tramwajów, a każdy z nich na pokład jest w stanie zabrać do 350 pasażerów. You've been lifted up by the arms of a friend. Drugi półring Budapesztu zawiera w sobie trasę linii numer 1. Wydzielone torowisko jest umieszczone pośrodku dwóch jezdni szosy, która na większości trasy ma przekrój 3-pasowy na każdą z jezdni. Trasa dwukrotnie przecina Dunaj, a tramwaje pokonują ponad 16 km w 47 minut. Torowisko, którym porusza się jedynka, na żadnym odcinku nie jest współdzielone z innymi połączeniami, co ma zapewnić lepsze utrzymanie regularności odjazdów. W szczycie kursy tej linii odbywają się z częstotliwością 3 minut. Linia obsługiwana jest przez składy 3-wagonowe lub 9-członowe kafy. Czechosłowackie Tatry T5-C5 to prawie 15-metrowe wagony, specjalnie wyprodukowane dla Budapesztu. Wagony mają drzwi z obu stron, ale ze względu na to, że posiadają tylko jedną kabinę motorniczego, do ruchu liniowego muszą być łączone w składy co najmniej dwuwagonowe. W ruchu spotyka się nawet potrójne zestawy, na liniach 1 i 14. Każdy taki wagon na pokład zabierze do 100 pasażerów. W Budapeszcie kursują najdłuższe tramwaje na świecie. Jednoprzestrzenny, niskopodłogowy i 9-członowy CAF Urbos jest długi na aż 56 metrów, o 2 metry więcej niż Combino. To też prawie dwukrotność długości standardowego tramwaju PESY czy Solarisa w Polsce. Taki skład na pokład zabierze około 400 pasażerów. Hiszpański tramwaj dostarczany był w 3 częściach, przy pomocy takiej samej liczby ciężarówek, a po rozładunku składy łączono w całość. Miasto łącznie używa 12 tramwajów tego typu. A következő megálló Szentlélek tér, Iványi.
Po węgiersku tramwaje mają oryginalną nazwę Villamos, co po prostu oznacza elektryczny. W Budapeszcie używa się tylko tramwaje dwukierunkowe, a krańce tras są z reguły czołowe z przejściami międzytorowymi umożliwiającymi zmianę toru jazdy. Tabor jest zróżnicowany. Spotkamy tu zarówno wagony, jak i przegubowe składy. Najkrótszy używany liniowo wagon ma prawie 15 metrów, a najdłuższy tramwaj jest tu prawie 4-krotnie dłuższy. Wyzwaniem przy eksploatacji tak długich tramwajów jest zachowanie regularności odjazdów, tak by składy przyjeżdżały na przystanki pojedynczo. W Budapeszcie z problemem poradzono sobie stwarzając wydzielone od jezdni trasy torowisk, używane tylko przez jedną bądź parę linii tramwajowych. Trasy tego typu są istotnym uzupełnieniem sieci metra, zapewniając możliwość przewozu nawet 10 000 pasażerów w jednym kierunku w godzinie szczytu. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia następnym razem. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell you. Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced.